Сассын, сассын, сарсыарда сайара халлаан сарыты Нөрүөн нөргүй, биһирэм тыл саҥарар, биэриилээх мин Хабырыыса Бүөтүр Мэхээлэтэ, Кумайтаанна Чинчин үстүүт үлэһитэ, суруналыыс Дапсы. Бүгүн 693 биэрии, режиссер Светлана Ильина. Күндүтүк саныыр истээччилэрим, бүгүн устуудьуйаҕа соҕотохпун. Бүгүҥҥү биһирэм тылы биэриибэр саха тылын туһунан дьон-сэргэ, сахалар санаабыт хайдаҕый диэн. Ити санаа хайдаҕын туһунан биһиги сөп-сөп сэһэргэһэр идэлээхпит, онно дьону да ыҥыран ырытыннарыахха сөп, ким туох санаалаах буолар эбитий. Ол гынан баран уопсай санаа арааһа биллэр. Сүнньүнэн үс түөт араастаах. Бастакытынан саха тыла үчүгэй диэн, билиҥҥи туруга сөптөөх диэн. Буурдук буккуйан тэккиэн да хаҥара сылдьарбыт биһиэхэ сөп, онтон ордук наада суох, биһигини үөрэтимэҥ диэн. Ол аата саха тыла бэрт үчүгэй, хайдан турар диэн. Нуучча тыла бөҕө сахабыт тылыгар элбэх, ол киэргэтэр, байытар дииллэр. Сөп. Аны иккиһинэн саха тыла дьадайар, сыыһырар, дьүдэйэр, олох киһи атаан тулуйан истибэт буолла дииллэр. Ону өссө күүһүрдэн биэрэр дьон бааллар, хаһыакка суруйаллар. Саха тыла суох буолла диэн. Саха тыла диэн суох буолла. Көрсүһүүлэргэ эмиэ инньэ диэччилэр. Попов Петр Антонович диэн Һунтаар ытык киһитэ кырдьаҕас учуутал 1990 Сэттэ сыллаахха бу билигин саха тыла диэн суох, биһиги саҥарар тылбыт үһүс тыл диэн этэн турар. Үһүс дьиҥнээх саха да тыла буолбатах, дьиҥнээх нуучча тыла да буолбатах, буккаас тыл диэн. Үһүс тыл, үһүс тылынан саҥарабыт диэн. Дьиҥинэн саха тыла диэн улуу баай тыл, таҥара алҕаһаан айбатаҕа, сахаҕа анаан биэрбитэ, ол тылбытын биһиги харыстыахтаахпыт диэн. Ити көрүү аны сорох киһи саха тыла маннык, оннук, итинник диэн санаабат даҕаны. Оннук киһи элбэх буолуохтаах. Көннөрү сылдьар, олорор уонна туох да диэн санаата суох. Үчүгэй да куһаҕан да диэбэт, саха тылатта баар тутта сылдьабын өйдөһөбүт диэни. Тиэрэ-маары саҥараллар дьон олох киһи өйдөөбөтүн да курдук, ону иһин эрэйэн, хайдах эрэ инньэ диэтэ быһыылаах диэн иһигэр саныыр быһыылаах, ону бэйэтэ да билбэт, онон хайдах эрэ курдары таайан, дьэ оннук эбит буоллаҕа диэн билигин өйдөһө сылдьабыт. Ол онтубут дьиҥинэн сыыһа, сыыһатын ааһан куһаҕан. Тоҕо диэтэххэ, ханнык баҕарар тыл бу өрөспүүбүлүкэлээх ыгын омук тыла литературнай тыл буолар. Литературнай, ол аата бары истииллэрэ хайдыахтаах, чочуллуохтаах, тупсуохтаах, үрдүк кэрдиискэ тахсыахтаах. Оччоҕо эрэ уһуур тэнийэр кыахтаах. Оттон дьиэ иһинэн кэпсэтииннэн муҥурданар буоллаҕына, бу тыл уһаабат. Биһиги мунньахтарбытыгар Биһиги кэмпириэнсийэлэрбитигэр ымсыыран баҕаран туран, сахалыы араатардыыр, сахалыы суруйан кэлэн, сахалыы ааҕан биэрэр дьоммут элбиэхтээх. Кэмпириэнсийэ дакылаата иһитиннэриитэ диэн эгэлгэ тиэмэҕэ эгэлгэ санааны этэр. Ол ону киһи хуруннаҕына билиҥҥи кылгас бириэмэҕэ сөп түбэһэр. Оттон 5 мүнүүтэ, 7 мүнүүтэҕэ эн хурумматаххына киһи эрэ ону тутуспат, таһынан бараалар. Оттон мэһэйдээх, билигин элбэх киһи кыттар. Ол иһин аны билигин хурукпут тыла эмиэ хайдыахтаах, хаҥарыы тылын сэргэ, хурук тыла. Билигин дьон үксэ хуруммат да курдук буолла. Көннөрү сыыһа-халты да буоллар хаҥара сатыыр. Ол хаҥабыт кыайан тупсубат, Ол да буоллар, һин сахалыы хаҥара сатыыр киһини киһи өһөбүлүүр, ытыктыыр бу киһин сахабын диэн, сахалыы хаҥарар эбит диэн, бу наука да дакылаатын дакылааттыыр эбит диэн, һурунан кэлбит диэн киһи хайгыахтаах. Ону ити һурук тылын мээнэ бүтэйдии киирэн кэбиһэр табыллыбат, бу һуругунан эрэ ааҕан биэрэр киһи эбит диэн. Ити киһи тыла икки көрүҥнээх, хоругунан уонна тылынан диэн. Хаҥаран биэрэҕин эбэтэр ааҕан биэрэҕин. Ону иккиэннэрэ хайдыахтаах. Икки тылы тэҥинэн хайыннардахпытына, саха литеративнай тыла дьэ үрдүгү кэрдиискэ тахсан иһиэхтээх. Биһиги саамай чочуллубут, саамай уруккуттан элбэх талааннаах дьоммут чочуйбут тыллара ууһуран айымньы тыла. Ити ууһуран айымньы тыла баар буолан, лууһуруйааччыларбыт айымньылара баар буолан, саха тылын кэрэ диибит, баай эбит диибит, уус эбит диэн аһаныыбыт. Итилэр хуохтара буоллар, куһаҕан талаана хуох уруйааччылар айымньылара баһыйан турбута буоллар, саха тыла дьэ дьадаҥы да эбит, куһаҕан да эбит, дьон хатаа уруйбат эбит диэн санаа олохсуйуох этэ. Хайдахтаах курдук буортуну оҥорор эбит еччөө мөлтөхтүк уруйар киһи, мөлтөхтүк уруйар уруйааччы. Оттон улуу дьоммут Өксөкүлээхтэн, Ойуунускайтан, Алампаттан саҕалаан Амма Аччыгыйынан, Уорун Омоллооно Күннүк Уурастыырабынан, Эллэйинэн кэлэн Уйбаан Күөгэлэбигэр игин тиийэ хайдахтаах курдук үчүгэй кэрэ айымньылары, хоһооннору айбыттарай. Биһиги олору билэбит. Олорунан бу хахатыла баай кэрэ уус диибит. Ол аата ити дьоммут бүтүннүү улуу өҥөлөөхтөр эбит саха норуотугар. Саха норуота бэйэтин билинэн мин тылым кэрэ баай диэн өйдүүрүгэр, оннук үчүгэйдик ананарыгар тирэх буолбут дьон эбит. Онон омук сайдарыгар ити үчүгэй айымньы, үчүгэй суруйааччы олус улахан суолталаах. Ол ону өйдүүр дьон биллэн турар өйдүүллэр. Оттон үгүс дьоммут саха тыла туохха наадалааҕый диэн эмиэ этээччилэр. Оннук этэр дьон баар туохха нааданы. Биһиги өттө хубурдук буккуйан тэккийэн хаҥаран кэпсэтэ сылдьабыт буолбат дуо. Ону ааһан тоҕо эһиги үөрэтэн биһиэхэ кэлээт бараҕыт уонна саха тылын алыс тоҕо соҥнуугутуй диэн. Соҥнуугутуй диэн. Иһин тылы булан тутталлар. Ол гынан баран тиэрэ куһаҕан өйдөбүлгэ тутталлар. Саха тылын тоҕо соҥнуугутуй диэн. Хата саха дьонугар саха тылын кэрэтик, үчүгэйдик сөпкө туттуҥ диэн өйдөтөр, үөрэтэр биһиги иэспит тыл үөрэхтээхтэрэ. Оттон атын да дьон итиннэ көмөлөһөр иэстээхтэр. Аҥардас тыл эрэ үөрэхтээҕэ кыһаллыахтаах диэн буолбатах, норуот инники санаалаах дьоно, үтүө санаалаах дьоно бүтүннүүтэ итиннэ көмөлөһөр, үлэлэһэр иэстээхтэр. Идэтиттэн тутулуга суох. Идэтиттэн тутулуга суох кини сахалыы саҥарар, кини саха киһитэ оччоҕо сахатын тылыгар туох даҕаны ыарахан куһаҕан үөскээбэтин баҕарыахтаах. Ол үөскээбэтигэр баҕарар буоллаҕына кини көмөлөһүөхтээх. Онон биһиги бэрт элбэх идэҕэ үлэлиир буолуохтаахпыт билигин сахалар ол идэбитигэр тылбыт тупсан хайдан үөскээн иһэрин ситиһаатыахтаахпыт. Быраас бэйэтин идэтигэр быраас идэтэ элбэх, ол онно харах бырааһа диэн иҥин диэн бүтүннүү тус-туһунан тыллаах-өстөөх буоллахтара дии. Олорун сахалыы эмиэ хаҥарар баҕалаах буолуохтаахтар. Урут миниистир Прокопий Андреевич Петров университекка быраас буолар устудьуоннарга лиэксийэтин быыһыгар тиэрминин сахалыы этитэлээн биэрэр этэ дииллэр. Ол ону хуруммут дьон бааллара буолуо дии. Онон идэлэри ону туһаныахтаахтар, хайыннаран иһиэхтээхтэр. Оннук кэлиҥҥи өттүгэр хот иһиллибэт идэтигэр тиэримини хаманнык хахалыылаах диэн быһааран кэпсиир быраас баар диэн. Онон ол биир киһи үөскэ сылдьыбыт, ол ону халгыахха буолла. Кини үөрэнээччилэрэ элбэх буоллахтара дии билигин үөрэнээччилэрэ, үөрэнээччилэрин үөрэнээччилэрэ. Онон дьэ биһиги бу тиэмэҕэ бүгүҥҥү ылан кэпсиир тиэмэбэр төһө баҕарар кэпсэтэр кыахтаахпыт бу муҥура суох кэпсэтии тахсар кыахтаах тиэмэтэ буолар. Соторутааҕыта Кыым хаһыат кулун тута 29 күнүгэр ааҕааччы ньиэрбэтин харыстыаҥ диэн төбөлөөн Николай Ньуккаанап диэн киһи суругун бэчээттээн турар. Бу Бүлүү киһитэ эбит, билигин биэнсийэ олорор быһыылаах, уруккута учуутал эбит, өссө табылыннаах саха тылын учуутала буолуо. Ол өйө-санаата ол киниэнэ эрэ буолбатах буолуохтаах, атын даҕаны итинник саныыр. Эмиэ учууталлаах сылдьыбыт дьоннор да баар буолуохтарын сөп. Ону эһиги ити Кыым хаһыаты уларсыһан, истиһэн көрүҥ, ааҕааччы ньиэрбэтин харыстыаҥ диэн Кыым хаһыат быйылгы дьыллааҕы кулун тута 29 күнүнээҕи нүөмэригэр баар. Бэйэтэ да кылгас, ол гынан баран буккуур санаа, эҥин-эҥин тиэрэ-маары этии элбэх манна. Онон ол киһи көннөрү биирдии тылынан бу маннык оннук диэн быһаарар кыахтаах. Дьэ, бу кини маҥнай тыа оҕонньорун таһымынан сахалыы тылынан тахсар хаһыаттары үгүстэрин ааҕабын диэбит. Ити тыа оҕонньорун таһымынан диэн ити эмэй туттуута буолуохтаах. Ол гынан баран онтубут тыа оҕонньорун таһымынан диэн буоллаҕына сахалыы билэр, саха тылын өйдүүр, халыыны сөбүлүүр киһи диэн мин өйдүүбүн. Тыа оҕонньорун таһымынан диэтэҕинэ мин ону хайдах эрэ уруургуу саныахпын сөп. Онтон ааҕан бардахпына, ол онтубуттан санаам уларыйар. Дьэ, холобур, саха тылын орфографиятын быраабылатын тутуспат буоллулар диэн. Бу хаһааҥҥы быраабыланы этэрин кэлиҥҥи суругуттан билэҕин. Уруккуну этэр эбит. Бу нууччатытыы үйэтинээҕи орфографияны, тыллары симэлитэр бэлиитикэ күннээн күөнэхтээн тыллары, Сэбиэскэй Сойуус тылларын нууччатытар бэлиитикэтэ үөскэппит орфографиятын быраабылатын кэпсиир эбит. Билиҥҥи үйэ ити нууччатытыы бэлиитикэтэ баар этэ диэн билинэр. Учуонайдар бары билинэллэр. Арҕааҥҥы да учуонайдар билинэллэр, Россия да учуонайдара билинэллэр, Саха сиригэр билинэллэр. Онон бүттүүн аан дойду үрдүнэн биллэр буолан турар. Ити нууччатытыы бэлиитикэтэ баар этэ Сэбиэскэй Сойууска. Ол бэлиитикэни сыыһа эбит диэн, бу тыллар сүтэллэр эбит, симэлийэллэр эбит, омуктар сүтэллэр эбит диэн билигин аны тылларын дьэ өйдөөн, кыһаллан-мүһэллэн бэйэлэрин омуктарын тылын хайыннара сатыыр кэмнэрэ. Биһиги саха омугу ыллахха сахатытыы үйэтэ диэн. Быйыл Ойуунускайдаах баалларыгар кинилэр эмиэ сахатыта сылдьыбыттара. Ол курдук билигин сахатытыы кэмэ. Ол сахатытыы кэмэ диэн сахатытыы үйэтэ диэн тугуй? Саха тылын кэҕиннэрбэт, саха тылын хайыннара сатыыр, өрүтүннэрэр кэм үйэ диэн буолар. Оннук бэлиитикэ бара туруохтаах билигин. Ол аата урукку били бүк баттаан Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин кэннинэ киирбит тылы бүтүннүүтүн нууччалыы уһуруйуҥ диэн кэбиспиттэрин билигин төттөрү өһүлэммит киирии тылы сахалыы, саха тылын сокуонугар бас бэриннэрэн суруйуохтаахпыт. Ол оннук санаа сүбүгүн эрэ үөскээбит буолбатах. Саха дьонугар хайдыылаах дьоҥҥо, үөрэхтээх дьоҥҥо уруккуттан баар санаа, баар үөрэх. Аны туран көннөрү дьон, холкуостаахтар, оробуочайдар кытта итини 1961 сыллаахха үчүгэйдик өйдүүллэр этэ. Онон Орфография быраабылатын дьүүллэһии тэрийбиттэригэр Кыым хаһыакка суруйбут дьонтон сэттиэйэх эрэ киһи институт бэлэмнээн киллэрбит бырайыагын биһирээн турар. Уоннааҕылара бүтүннүү киирии тылы саха тылын сокуонугар сөп түбэһиннэрэн суруйуоҕуҥ диэн баҕалаахтар этэ. Ол баҕаларын эппиттэрэ. Бүтүннүү. Ол ону истибэккэ Москваҕа ыҥыран ылан тыл институтун түүр тылларын сиэктэрдэрэ диэҥҥэ мунньан мараннар бэйэлэрэ этэн кэбиспиттэрэ. Үрдүттэн, үөһэттэн. Бу Өктөөп өрөбөлүүссүйэтин кэннэ киирбит тыллары барытын нууччалыы суруйуҥ диэн. Онон ити кыра өрөспүүбүлүкэлэр тыллара хойуһунайдара онно ыҥырбатахтара. Россия РСПСР таһымынан мунньаннар барыларын биир быраабылаҕа хаайаннар түөр оннук нууччатыйан барбыттара. Ол нууччатыйыыны өссө чиҥэтэн 1963 сыллаахха РСПСР үөрэҕин миниистирэ ыҥыртаан олорон эмиэ бу төрдүс кылааска эрэ диэри эһиги төрөөбүт тылгытынан үөрэтиҥ диэн бирикээс туттартаа кэбиспит. Ол ону сорохтор ылыммыттар, толороллор эбит, бүрээттэр толорбутунан барбыттар, онтуларын түмүгэ хобдох буолбут, билигин бүрээттии билэр киһи диэн бэрт кэмчитийбит. Ону өйдөммүттэр кэлин. Оттон саха миниистирэ Ньукулай Иванович Шарин оччотооҕуга бэйэтэ өйдүүр киһи эбит. Инньэ гынан хайдах маннык хатаныаҕай диэн сөбүлэһиминэ, онно өссө тыл эппит уонна кэлэн баран ол бирикээһи кимиэхэ даҕаны биллэрбэккэ, обкомҥа ыҥын тыллаабакка, остуолун чааһыгар уган кэбиспит. Инньэ гынан биһиги кэм үөрэнэ сылдьыппыт ахсыс кылааска диэри сахалыы. Ол онтубут үтүөтүгэр олоробут билигин сахалыы саҥаран. Саха дьоно иһин сахабыт диэн сананан, ол гынан баран ити сахабыт диэн санаа саха киһитэ хайда буолуохтааҕын туһунан санаа ситэтэ суох. Үгүс киһибит өйдөөбөт, билбэт, ол иһин бу үөрэтиһэбит. Итини өйдүүр дьоммут элбээтин диэн. Ону ол өйдөөбөт дьонуҥ бу маннык үөрэхтэри истибэттэр. Ол гынан ырааҕына сылдьан дапсы этэриммин сөбүлээбэппин диэннээхтэр. Ити дапсы этиитэ буолбатаҕа. Былыргы улуу үөрэхтээхтэрбит, улуу дьоммут санааларын мин тарҕата сатыыбын. Бар дьон ону ылыннын, биллин диэммин. Ону мин өйбүттэн булан, ону куруук этэ сатыырым буоллар, Сотору бобон кэбиспит буолуо этилэр, аҕыйах сылынан, баар сылга да тириэрдибэккэ. Мин үөрэххэ тирэнэбин. Ону араас үөрэх баар биллэн турар, нууччатытыыны өйүүр, ону өйдүүр, онно сүгүрүйэр, ону салгыыр дьон учуонайдар даҕаны элбэхтэр биллэн турар билигин. Ол гынан баран Урут хаалаһыппыт, хаба баттаммыт үөрэҕи, улуу дьоммут өйүн-санаатын эмиэ хөргүтүөххэ буоллаҕа дии. Ол иһин мин ону хөргүтэ сатыыбын. Итинник санааны этэннэр урут хаайыыга өлбүттэрэ, ыһыылкаҕа да ыытыллыбыттара, үүрүллүбүттэрэ уонна манна үлэлэригэр даҕаны баттаммыттара, туора көрүллүбүттэрэ, олох тутах тутуллаллар этэ. Ол гынан баран үйэ уларыйан биһиги итинник дьоммут санаатын сибилигин кэпсиирбит бобулла илик. Бобуллубат. Баар бобуллар кэмэ кэлиэн сөп. Ону мин туох да диэн бобуллуо суоҕа диэн этэр кыаҕым суох. Бобулуннаҕына уурайа.